Hercules! Napalabas, nairwaran da Hercules dagiti ubing, babalasang ken babbaro iti hideout ti maysa a sindikato, ket impanda ida iti natalged a lugar. Dagiti babalasang ken babbaro ket innala ida ni Doña Belen. Tapno agtrabaho iti handicraft na, iti sabali a bangir, iti orphanage. Nadlaw ni Sister Adela analiday ti ubing a managan boy. Dinamag na no apay analiday, ket nakuna ti ubing, ano mabalin, agawid laangan daytoy ije balayda, takailiw nan ti inana. Ket dinapay ammon no anya ti sasaaden ti inana, gaputa may sa daytoy apilay. Nakunamat ni Sister Adela at tulungan na daytoy. Kabayatan na, nagsubli da bossing Mario ken Hercules iti hideout. Tapno kasarita da dagiti dua nga inraked da. Rinukatan ken binagbagaan da ida. Ngem nakaunget ti maysa a lalaki ket dinanog na ni Hercules. Itagagayem, denggen ti tuloy ti serye tayo ita alawas, ana Paul 1. Sindikato. Dito'y drama tayo. Hercules! Laglagi pa niyo ti imbagami kada kayo. Mga barwanan kayo kuman. Pumanaw kayo iti daytoy a lugar. Ikanda kayo iti gundaway nga agbalbalew. Nagadukit alablabi doon. Kasta ka di at talaga ti sapsapulam, manong. Daytoy nga rod. Hercules! Saan samatan ang makaangas iti panangdanganog mo kan kuano? Daytoy pay. Agtiri-tirin iti panangdanganog mo kan kuano, Hercules! Uan niya. Kayat mo pay? Sadin. Sikamot dita, Bruno. Ang mga nukayat mo aramanan ti danog ni Hercules. Kuha sana. Diyak kayat. Nasayat mo't. Kat ita, ikanda kayo iti gundaway yung agbalbalew. Umadayo kayo, tapno mga barwanan. Nagadukit din sasawam. Puy! Di mo kayat ti agbalbalew, manong? Kat ituloy mo lata ti dakas at trabaho yaw? Anya ko matibibiyang mo. Nukas ta nga raud. Tukulak laangan ti sakam. Tapno di kan makapagna. Nasaysayatan nga awan sakam. Ngam ti agaramid ka iti dakas. Ay, saan? Balbaliw akon. Nukas ta nga raud. Itamat laang. Pumanaw kayon. Gaputa madamdama pa ay. Umayon dagiti inayaban mi a pulis. Wan. Madayo kamin. Tinmanangon da Bruno kan sa tur, Hercules. Ikanta ida iti gundaway ang mga barwanan. Kasanon, nusan da pa'y lang agbaliw. Tinapatog. Ikanta ida iti gundaway ng agbalew. Katno di da agtungpal. Taagaramid dala ta iti dakos. Pagbabawyan danto day ta iti udi na. Awanton basol ta iti dayta. Hercules. Mangipanta iti surat iti pulisya. Aday to'y apasdek, kat hide out ti sindikato. Isudan ton ti makaam mo iti big boss yaw. Amom ka di, bak ng unay ni big boss. Kat ang mga nupaggunayin na lati kwarta na. Kat saandan at iliwan. Un nga agpaysuan niya. Sige, siya kung ti makaam mo kan kuana. Anya ti aramidom. Basta, siya kung ti makaam mo kan kuana. Urayok, kat kasaritak. Kat ipasigurado kan ka, asaan ton ang makaaramid iti dakaws. Ha? Kasano? Basta, siya kung ti makaam mo kan ni Big Boss yo. Sige, makaamu ka nga rod. Ngam kasano no patayin na ka. Imbagak meten kan ka, buseng. Kabaala kalabanan ni Big Boss yaw. Nga ure at dapaltug na.
Nakaskas daw ka talaga, Hercules. Naturod ka. Kandi mo pa'y inkan ka no dagiti danog kan ka ni Satur. Nga uray nakapigpigsang. At dansamot anting-anting mo. Nukunak nga adda, mamati ka. Una, mamati ka talaga. Man-mano tinaaddaan iti kasta atalugading. Aklo naman kan saan nga adda anting-anting mo. Mamati aklat na. Tanakita kun ti kabailam, Hercules. Iso siguro ang naaddaan ka iti kasta. Tapno makatulong ka iti pada matao. Kasta ti kapanunutam, Busing? Wen, katnupod numan nga addaan ka iti anting-anting. Sapay la kuma, ta itultuloy mo ti tumulong iti pada matao. Babanday ta. Di ka kumagar-aramid iti dakes. Agyamanak iti dayta nga imbagam. Ngam kinapudno na, awan anting-anting ko. Talaga lang amin ang naturudak ang makilaban. Kasano, Busing? Sa dino itanti papanam? Sana kon nga umadayo, Hercules. Agsubliak iti pamilyak. At dadanan ang kantatang kong agkasapulan iti tulong ko. Alang nga road, Busing. Mabalin mong timapan. Tasya kung timakam mo dito'y hideout. Sigurado ka? Wen, Busing. Ala, umainak to sa rungkaran iti balay, ha? Sige, Busing. Ibagakan ka no sa dino ti pakasarakam iti balay mi. Ta umainak to sa rungkaran. Or-orayan ka. Wen, Busing. Ingkantada diwan. Mabalin ka ding agparang kakanyak dito'y hideout. Kaya't ka makasarita. Ingkantada diwan. Hercules. Ingkantada diwan. Anya ti masapul mo, Hercules? Ingkantada diwan. Kaya't kukumanga agbalbaliw ni Big Boss. Mabalin ka di nga ipan mo ijay lubong yung nga immortal. Hercules? Ta ijay nga agamires. Ijay nan nga ikaro tinagbasulan na. Ingkantada diwan. Kasta ka di ti kayat mo? Wen, ingkantada diwan. Ipan mo ni Big Boss ijay lubong yaw. Ta ijay nga agamires. Ayam dagiti pasurot ko nita hideout. Apay, asan kasabten. Rumarak lang iti kotse ka. Sumrekaklatan dita hideout. Nakaluka tiri daw. Dagiti awan na muna pasurot ko. Apay nakaluka tiri daw ti hideout. Sika ka din ni Big Boss? Wen! Apay! Kabarbaro ka dito hideout. Tanti na ka ba mo? Wen, Big Boss. Siyakmat ni Hercules. Ayan dagiti pasurot ko. Napandan iti lugar nga adu ti kinabaknang. Naragsakdan ijay. Ornya ti sasawem? Agmauyong kakadi? Amin da, Big Boss. Ni Bruno, ni Sator. Kastamot ton ni Busing. At dada amin ijay ayan ti adu a kinabaknang. Ornya ti sasawem? No kayat mo ida makita. Katap no mamati ka iti ibagbagak, Big Boss. Sumurot ka kanyak. Tamapan ta ijay. Naragsak ijay. Ado ti kinabaknang. Mabalin mo nga alaon ti kayat mo. Basta maawit mo lakit day. Balito? Wuna. Ado abalitok. Kan ado nga agkakaimas nga arak kan taraon. Isu ano kayat mo ti ad-ad dapay abumaknang?
Sumurot ka kanyak. Lukluk ko nagsabat, Hercules. Apay adito'y tinangipanam kanya. Asideg ti karayan. Di ka agdanag, Big Boss. Nakadanuntan. Ayan ti kinabak nang dito'y ngay bagbagam. Umay ka. Umasidag ta itiri daw. Anyari daw. Ditoy, Big Boss. Adatan itiri daw, Big Boss. Anya ka diti bagbagam, Hercules. Anyari daw. Big Boss. Intun rumwar kanton itilubong apapanam. Nabalito kanton ti pusom. Ay, nakastroke ni Big Boss itilubong dagiti immortal. Hercules, Engkantada diwan? addan pinusgak amang kita ka ni Big Boss. Ison ti makaamukan kwa na ija inkantasya. Engkantada diwan? Mabayag a panawan, nga agtalinaad ni Big Boss ija inkantasya. Nasken amarik na natirigat ijay, tapno makapagbalbaliw. Nagadupay laang titaraon dito'y hideout. Alaag amin dagitoy, katipan ko ijay orphanage. Sayang mat dagitoy. Kalpasan na, irikap kun daytoy hideout. Katawanan ti makastruck pay ditoy. Sigamat gaya, Hercules. Nasayang at mat na nakapasyar ka. Masaya nga nakadagiti adu ataraon ijay hideout. Isu nga ing karton kun tapno iyag ko ditoy. Sayang mat, nagbambanugan dagiti ubeng. Babbaro, kan babbalasang, tinaigatang kadagita ataraon, sister. Wan, pagyamanan mi nga rod no kasta, Hercules. Sayang mat ngagpaiso no madadaan dan. Ibatik dagito'y ataraon, sister. Da kayon ti makaamaw. Pagyamanak unay, Hercules. Sister, kumusta mo't dagiti ubing anagga po ijay hideout? Nasaya at naman. Da kayon ti makaamo kadakwada, sister. Wan, Hercules. Awan parikot iti dayta. Ay, no kasta. Adda ni jay lubong dagiti immortal. Daytaw awagan nyo iti Big Boss. Una pong, ijay pay laeng nga agnaed. Ikanda ijay iti pagnakman na. Aging ga adi makaamires. Kat agbalbalew. Anya nga iti dusa na ijay, apok. Dagiti taga inkantasya ti makaamaw amang ipaay iti dusa na, apong. Makunapay laeng nga nagasat daya, Big Boss. Ngamin, sikat tinakatiliw ken kwa na. No dagiti pulis, pagbaludan titungpal na. Padasan tayo pa'y nga ikan iti gundaway na nga agbalbalew, apong. Ngam no ulitin nanto manon. Ay, pagbabawyan nanto iti udi na. Ay, wen wala, apok. Inta manganen. Nakaluto akon. Agsidata iti lamas ken dinengdeng. Ay, naimas day ta, apong. Wen naimas talaga. Inta nga roden mangan, apok. Sumarong karak ijay balay da dunya dulor. Amangan no kayat mo ti sumurot, apong. Kwa, apok. Inton maminsan langan. Ta sanak pa yan nagdigos. Urayan ka, apong. Ingka nagdigos. Inton maminsan tulangan, apok. Agpagwapo akpay Sakpay sumurot akin ka. Sumarong ka rin balay da dunya dulor. Alang arod, apong. Rumwara kaon. Sige, apok. Inkalat ta. Kumusta kan dito'y balay da Madam Dolor, Christine? Nasaya at mat, Manong Hercules. Amo Manong, nagado ti librok nga intad ni Madam. Nagado ti pagdrawingak. Ado pa'y ti pencil kan kolor ko. Nasaya at nga rod no kasta.
Oh, adto iti pancake, Hercules. Agmerienda ka pay. Agyamanak, Madam Dolor. Dito ikan amangal daw, Hercules. Taglutluto ti katulong. Ha? Nagsapamutun apa nagluto iti pangal daw dayta, Madam? Wen, iti kasta. Dito ikan amangan. Si Marong Karak, takayat kayo ako mustaan, Madam. Awan parikot kanya, Hercules. Dasalun atak latta. Kat ni Christine, sumrekton iti pagadalan inton umay apa nagsasarag. Agiskwela akton, Manong Hercules. Nasayaat no kasta, Christine. Ay, awan gayam, Madam. Mabalin ka di nga intay sa rungkaran dagiti babbaraw kan babbalasang, ije pagpapayandahan di craft ni Madam Belen? Ay, uwan Hercules. Awan parikot iti dayta. Kan, kayat ko kumati sumarungkar kadag iti padak nga ubing ijay orphanage, Madam. Sige, awan parikot iti dayta, Christine. Kumusta ka matan ditoy, Bong? Nasaya at mait, Hercules. Kay kayat kunti kas ti trabaho, ngam ti agtakaw, kanaguldap. Bong? Nalaglag ang tiriknak dito. Kun sa nabalay, taadamot tangdan mi dito. Ala, nasayaat nga road, numaanusan nyo ditoy. Wen, Hercules, uray dagiti kakadwak ababarogan babalasang, kayat damot ditoy. Adu kano ti masurusuro da. Ay, pagyamanan tayo, taadda da ito'y apagtrabahuan yaw. Hercules, agyamanakin ka ha. Amom, nagturid ka unay, iso abilibakin ka. Bong? Gapukin ka, nakarwar kami di hideout. Ngem, matanagan naklata. Kaputa, amangan numasapulan da kami dito ni Big Boss. Kat dakas da rami din nakada kami. Awan pagdanagan yon. Taawanan dito ni Big Boss. Addan iti adayo alugar. Adayo alugar. Wunbong, nakabalo doon iti adayo alugar. Sigurado ka? Kasanoan na pasamak dayta. Ay, saanan anasken asalay sayeken ka, Bong. Basta awanan ti pagdanagan yo. Ta nakabalo doon ni Big Boss iti adayo alugar. Aha, anya da iti alugar? Big Boss, Sino ka? Api nga mamudak? agnaed ka dito'y lubong mi. Katagrigat ka dito'y tapno agnakam ka. Anya? Anya da iti alugar? Jackpot yan da ito'y? No di ka pa'y lagbalbaliw. Agnaed kan dito'y aging gatong palbiag mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ama pasamak. Gagayem! Diyo liwayan na dinggen, tituloy ti makalawas a serye tayo, Anapol 1! Sindikato! Dito'y drama tayo, Hercules! Insurat kaniti direksyon ni Bergie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DCWT 540 kenda ito'y ng estasyon Hercules! Agyaman kami itingkay panang trabay.